Halo guys, kembali lagi di channel YouTube gua Alkar Audio. Jadi di video kali ini gua akan mereview TWS dari merek Feel, yaitu Feel CC Nano. Sebelum nonton video ini jangan lupa subscribe ya, agar channel ini maju dan berkembang. Oke, langsung saja nih kita bahas. TWS Feel CC Nano ini dijual di harga 700 ribuan. Wow, lumayan kaget ya lihat harganya. Tapi dengan harga segitu kalian bisa mendapatkan kualitas suara terbaik di range harganya untuk TWS model half ear. Jadi kalau kalian berminat, linknya sudah gua taruh di deskripsi. Seperti biasa, langsung saja kita bahas dari desain dan build quality-nya. Untuk sisi desainnya, Feel CC Nano ini memiliki desain yang sangat elegan. Desainnya mantap, gua suka banget. Lanjut di bagian build quality-nya, menurut gua bagus banget. Bahan body di case-nya ini memakai bahan metal. Case-nya cukup kokoh. Terus untuk finishingnya juga rapih banget. Kemudian kalau lihat sisi detailnya, gua rasa ini termasuk size yang kecil. Untuk sisi depannya dia terdapat tulisan Feel, sekaligus ada LED-nya yang menyala. Kemudian di sisi bawahnya terdapat charging port yang pastinya sudah menggunakan USB Type-C. Selanjutnya untuk earbudsnya sendiri, dia mempunyai desain half ear. Dan kalau ngomongin budsnya, dia ini mempunyai bentuk yang ada tangkainya. Bentuknya keren, gue suka, khas Feel banget. Overall untuk desainnya di budsnya cakep. Terus untuk budsnya dia memiliki dual mic beamforming dengan AI algoritma ANC. Wow. Kedua mikrofon ini juga bekerja untuk memblokir kebisingan. Kemudian untuk fittingnya sendiri, ini TWS enak banget. Ketika pemakaian gua sekitar 1 jam sampai 2 jam untuk main game dan nonton film, menurut gua ini TWS jos banget. Oke, sekarang lanjut ke spesifikasinya. Oke, ini adalah spesifikasi dari TWS Feel CC Nano. Kalian bisa baca di sini. Dan yang terakhir, ini TWS sudah support aplikasi. Nama aplikasinya Feel Plus. Yuk kita buka aplikasinya. Oke, di sini gue sudah masuk di aplikasi Feel Plus. Ini adalah tampilan awal dari Feel CC Nano. Di sini ada buds-nya dan case-nya. Terus ada baterai indikator juga, cakep. Lanjut di sampingnya ada customize EQ. Di bawahnya ada 3 mode default dari Feel CC Nano. Langsungnya bass, original, treble. Terus di sampingnya ada preset EQ. Wow, preset EQ ini banyak ya, ada klasik, jazz, soft, dan lain-lain. Lanjut di sampingnya lagi ada EQ custom. Wow, kalian bisa mengcustom EQ sendiri ya guys ya. Kemarin yang gua review di Feelkey belum support ya. Terus di bawahnya ada play control, volume up and down, next track, preview track, dan play and pause. Lanjut yang terakhir nih. Nah, di sini ada full control mode. Kalian bisa mengaktifkannya seperti volume up and down, preview track, next track, play and pause. Kalian bisa ngaktifinnya di sini. Terus di bawahnya juga ada low latency mode. Cakep sih. Di sini ada musik, game, video. Mantap, mantap. Dan yang terakhir ada Bluetooth Free Connection. Wow, Feel CC Nano ini mendukung teknologi Feel Free Connection yang dapat mengatur antara peralihan satu titik ya guys, 2 perangkat dan fungsi multi titik. Mantap, mantap. Oke, itu adalah spesifikasinya. Sekarang kita lanjut untuk mendengarkan sound sample dan tes mic-nya. Sebelum dengerin sound sample-nya, kalian harus menggunakan headset atau earphone kalian agar bisa mendengarkan kualitas audio yang nyata. Yuk, langsung saja. Broken heart
Cek 1 2 3, cek 3 2 1. Oke, sekarang gua lagi ngetes mengenai kualitas dari built-in mikrofon TWS Phil CC Nano. Seperti yang gue jelasin tadi, TWS ini memiliki dua built-in mikrofon yang ditempatkan pada setiap earbud. Gimana nih menurut kalian? Apakah bagus kualitas mic-nya? Menurut gua bagus dan detail. Terus juga masih terdengar natural. Untuk telepon dan video call masih enak dan nyaman. Oke, kurang lebihnya seperti itu mikrofon dari Phil CC Nano. Oke, itu adalah sound sample dan test mic dari TWS Phil CC Nano. Gimana menurut kalian? Langsung saja tulis di kolom komentar. Seperti biasa, mengenai kualitas suara itu subjektif ya, karena pastinya setiap orang itu mempunyai pendapat dan selera yang berbeda-beda. Oke, langsung saja nih kita bahas. Untuk tonal suaranya dia lebih ke arah balance. Suara yang dihasilkan cukup baik. Kalau ngomongin low-nya, menurut gua bassnya cukup deep. Hentakan bassnya tuh sangat berasa. Terus juga berasa punchy. Menurut gua ini TWS model half ear yang kuantitas bassnya sangat besar. Lanjut di sisi mid atau vokalnya. Menurut gua vokalnya berasa open. Vokalnya juga tebal, tapi masih terdengar natural. Terus untuk detailnya juga sangat jelas. Dan aman banget dari kata sibilance. Terus untuk high atau treble-nya ini menurut gua cukup extend. Berasa ngencringnya. Kalau kalian dengerin suara seperti petikan gitar, suara simbal, menurut gua ini TWS enak banget. Untuk dengerin musik jangka panjang pun ini TWS masih sangat-sangat nyaman. Dan yang terakhir, untuk separasi instrumen musiknya juga rapi. Dari low, mid, dan high-nya semuanya main di posisinya masing-masing. Terus juga soundstack-nya juga cukup luas. Kesimpulannya menurut gua di harga 700 ribuan ini TWS recommended banget. Karena bisa menghasilkan kualitas suara yang baik dan desain yang sangat elegan. Oke, mungkin sampai di sini saja videonya guys. Nantikan video gua selanjutnya. Thanks for watching. Bye.